Horas madita akamanginang do duhidita saluhna na dibagas dorong itu hatta neng masuk mita prosesi jongjong mahita diingan atawi hundul mahita.
mahita siya nomor 440 mamuka siya na yasada sa Rodi ayat tulu. Hite-hite goar ni Dewata Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Martua dohalak na manaw di pangujunan, ay dung tao siyan pangujunan ni, jaloon na dutupal hanguduan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan Dewata pargogo na suatu dosan jala perdinggan basang. Rodi saleleng nileleng na doa sini roham. Mauliati marohanami tuho. Ala diramoti ho hami sian na sa ilaon saat rodi sadarion. Hupuji hami maho. Ala nang sahat tu hami barita na ulii na sian anakmu. Tuhan Yesus Kristus na pangulo hami. Mauliati hudok kami tuho. Ala dibagasa dame dohot hasonangan. Dilehon ho hatam na badiay. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon na dilokmu. Asahot rohanami jala tarparangihon hami parangi na badia. Saya jari jala perbadiay marohanami. Asalam yas rohanami, rodi hasusudan di bohal nami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangiho kamu mapatik ni debata, imana tersurat di 2 Timotius ada ayat 20 songonom madidok. Ope una ko maila makatidakot tuhatai, jala unang hailaho nau na tarhurung humokko pibana, dohot mahotahe makokok berita naulii, sian hagugon ni debata, ido sahana atong rak mangidogugu mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, maulah na ubartu patikmi. Amin. Tatopoti madosat tatu arupan ni debata martangi yang mahita. Aleo manami jala debata nami dari banua gijang. Para si rohana sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do. Dosa dohot pangalasion nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala se sama dosa nami saluhuna. Ala ni pakokop ni anak kakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panggulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringok tu hasesaan ni dosata. Ay dangadong ibernii ay saluhud do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kan nagabi pitor binahin ni basa-basa marhitis yan asin ni rohana. Hinorhon ni panubuson na marhiti-hiti Kristus Jesusi. Na pinajongtong ni debata bahin habang sa parasian marhiti-hiti hapor siyaw di mudarna. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Oh
Epistel Minggut Sadarion imana tersurat di 5 Musa 34 Mamukas yan ayat pitu sahat rudiat 12 tajahama margati soreng. Marumur 120 tahun si Musa di hama matena dan pola homur anggo matana jaladada surut gogona. Dungi kok to dihabistaran ma rohani si Joshua anak ni si Nun ay nunga dia pehon si Musa hiat tangan na tu ibana jala ditangihon hal Israel do ibana jala diulahon hobartu na tinonahon ni Jehovah hian tu si Musa. Taringot tu saluhut tadda dohot halongangan na sinuru ni Jehovah ibana bahenon na akai di tano Misir tu si Parao tu sude na posona dohot tu sadok tanona. Ido sahatna martua dona tumangihon hata di debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiao tai songon nahin atidak ko ni dong atas saha porsiaon di sadok portibion rab mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna satulusan natung palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai iba natimbuan di si Maria nagabi-gabian siya tod di perbadia adora soal bubuan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman di sinatu nama tetar pajan do ibana di hadur silang na tuat tubanu turu di tanah na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahut tu siang debata Jehovah amanai pargo kona satu dosani di siwa mana kau mamulak suku tu tanah manghumi ala na mangulu do namati porsea Rusara Huria na Badia Huria habukan halak Islam akan Badia Doh dasani do
kai nama dok mulak mangudu suku dan halak nang mata doh dia nguduan na sora sudah. Amin.
merede kor ama gabungan. Tapi matiting na masa di Uriata di bagasan na sa mingguan. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 20 Oktober 2020. Nah perjolo goar dohot topik minggu.
Guarni minggu sadarion ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Topik minggu marhiras niroha maka tahun barita nauli mangasahod debata. Napa duahon tikting perbagason tikting na perjolo naing majalo pasu-pasu pardonga sarepion ma Thomas Victor Sinabela anak ni Amat Taliberti Sinabela tubuni inat Lisbeth Boru Tapu Bolon ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sian sektor Uki dohot Orwana Butet Sri Ayu Madalena Boru Tapu Bolon Boru ni Amata Hasoloan Tapu Bolon tubuni inata Nur Haida Siahaan ruas ni HKBP Resort Marihat Distrik 5 Sumatera Timur. Pamasumasuon di hari Jumat 10 November 2020 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pukul sia manogot. Napa tuluhod da anak nasorang. Jumat 20 Oktober 2020 di bahasa hotu atas ada anak bawa di keluarga Daniel Victor Tupur Marnala Sitohang inangi titin rumodang Natalia Borutaba sian sektor Kalibata di pas dodak danaki suang songinang natoraskan. Nah papaton ruas kataba Minggu 20 Oktober 2020 di Jalo do Gabir ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Boyen Despaing Sinaga inangi Rismauli Boru Silalahi Rapdot 2 danak Ro sian HKBP Resort Duren Sawit Distrik Walu DKI Jakarta. Alamat Jalan Maluku nomor 4 Tanah Galian sektor Cipinang Bali. Napadohor Robi Parati Sijabat inangi Desi Ratnasari Boru Silaban Rosian HKBP Resort Siantar Kota Distrik 5 Sumatera Timur. Alamat Cawang Tolu RT 012 RW 007 sektor Gang Opak 5. Napalimahon parheheon ama HKBP Sutoyo. Minggu 20 Oktober 2020 sadarion pelaksanaan perayaan parheheon ama HKBP Sutoyo di ibadah pukul 8.30 dohot pukul 10 sadawib dohot makubasi menghite kor gabungan papung pilihan dohot hari tahun. Duksipul ibadah pukul 10 sadawib diuduti dohot acara ramatama di lantai tolu serbaguna. Naponopon pilihan tujoloni langgatan Minggu 20 Oktober 2020 sadarion di sudi ibadah dong sipul jamita papungu pelat tujoloni langgatan dohita marhite amplop aperluat tu diakonia sosial Huriah HKBP Sutoyo lasma rohat tapasahat tong pilihan. Napa pituhon ibadah dan perayaan puncak tahun profesionalisme dalam penatalayanan 2020. Senin 30 Oktober 2020 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patu paun perayaan puncak tahun profesionalisme dalam penatalayanan dung jumolo di patupa ibadah ni dohotan ni Sudia Pendita Ketua Parar Tahun Bendahara Huria Ketua Dewan Koinonia Marturia do Diakonia. Napawaluhon pertanyaan sektor. Kamis 2 November 2020 patupon ni Huriat do pertanyaan sektor di sektor Manyasari. Nama jabui pertanyaan ini keluarga Nyonya Tambunan Boru Sitiu. Alamat Jalan Bakti RT 004 RW 008 masuk pukul 10 siang WIB. Di sektor Cipinang Bali, nama jabui pertanyaan ini keluarga Nyonya Situkir Boru Simajutak, alamat Jalan Bali Raya nomor 2 Lua, Tanah Galian masuk pukul 10 siang WIB. Nah pasiahon pertukaran mimbar Minggu 5 November 2020 dipatu pada pertukaran pelayan firman Manang Parjamita Hobartu program doat haputusan Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Duksipul ibadah papungutupak manang bantuan dohita laho menopang biaya program dohot operasional distrik. Tapa saat ma di Jolo nipit tu gereja
di inganan naong disediahon huria anon. Na pasapuluhon pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2020. Sesuai dohot program gereja pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2020, patupuan ni huria ma laho kebutuhan anggaran ni huria pelaksanaan pesta Gotilon berubah gabe minggu 12 November 2020. Teknis pelaksanaanna dibagihon amplop tusudir kepala keluarga, dibagihon jalan di babungu situa sektor nabi. Hasil di amplop bima nagabe siluan di sektori si pasahaton di pesta puncak. Ganup paduan suara dohot kategorial marsibuan siluan nabi. Pelaksanaan ni kegiatan non di pasahat tu perhalado parar tahun. Pembagian dohot babungu amplop di Patupa selama bulan Oktober 2020. Ibadah pukul 6, pukul 20 dot pukul 10 sadawib digabung gabe sehali masuk di ibadah pukul 8 wib. Ibadah pukul 10.5 dot pukul 10 walu hot mardalan songon nasomal. Dung sipul tiktingon begiot tado hatorangan sian panitia pesta Gotilon. Nah, pasal 10 sadahon laporan dan rencana program kerja serta anggaran seksi 2024. Ganup kategorial dohot seksi asa mapahin laporan kegiatan selama tahun 2020 jalan di pasahat paling lapak di minggu perjolo Desember 2020 lawa melengkapi berita jujur tahun di huria di tahun 2020. Ganup kategorial dohot seksi asa menusun program dohot anggaran tahun 2024 jalan di pasahat selambat-lambatna tanggal 15 November 2020 tu sekretaris huria kompilasi program kerja dohot anggaran ini di Patupa hari Senin 20 November 2020. Pedoman program kerja asa disesuaikan dohot orientasi tahun pelayanan HKBP 2024 tahun oikumene buku panduan asa dibagihon ketua dewan. Nah, pasal 12 hon partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi itu situasi sektor asa dilanjutkan pembagian dohot pabunguhon formulir partisipasi pembangunan. Nah, pasal 10 toluhon panitia Natal HKBP Sutoyo 2020. Panitia Natal HKBP Sutoyo Natal kategorial paduan suara dohot Natal umum di pasahat tu calon situa HKBP Sutoyo nyiluhun ni calon situa LF Nadea. Susunan panitia Natal 2020 terlampir. Disosoi itu sudah panitia Natal asa Roma Rabu Natal hari Rabu 1 November 2020 pukul 10 wib maringanan di konsistori. Nah, pasal 10 ton amplop pesta Gotilon dihimbau kepada anggota jemaat HKBP Sutoyo yang berdomisili di sektor Parserahan. Amplop pesta Gotilon untuk sektor Parserahan bisa diambil di sekretariat gereja HKBP Sutoyo. Nah, pasal 15 hon barita habot miroha. Nunga jungolo maru jungolu nyonya harianja norma poibe borusiagian opurut di hari Kamis 26 Oktober 2020 tutup umur 75 tahun sian sektor Mayasari meninggal hon anak dohot pahopu. Saud Alexander Sihoping Opu Ronaulidoli Marujunggolo Kamis 26 Oktober 2020 tutup umur 72 tahun sian sektor Mayasari ina baluhon ni inang hartati mili boru na 70 meninggal hon yanakon dohot pahopu Tuhan tama mangapuli sudi keluarga na ditinggal hon.
na pasapuluh onoppon sumbang. Di jalo sumbangan sian seksi ama HKBP Sutoyo bunga altar Minggu 20 Oktober 2020 haung melateon siala dengan merdalan acara perheheon ama HKBP Sutoyo. Lao pasi kopot tiktingon bui mata jadi tikting cetak dohot barcode naung di sediahon huria. Sokonima saat ni tikting di bingkuta sadarion. Horas, selamat hari Minggu dihita saluhukna. Nahu hormati kami amang padita dohot sude perhala doni huriatta HKBP Sutoyo suang songonima nahu hormati kami saluhukna ruas nihuria HKBP Sutoyo. Na berjolo sehali mauliate mataro tua mata debata ima Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai na mangaleon hahipason suang songoni nang denggan nibasana boy tutuhita marpungu di bagas corona dia palatikion rap marsaor hita doho tuhata mamuji doho pasangapok warnai diso kami jongjong sian panitia pesta gotilon ni huriata imana naing pasahaton beberapa poin nanaing si patu pauta di pesta gotilon ima di hari 12 November 2020 jala pesta gotilon na tapa tupaon asa dalat tamayatong makamuliatehon basa-basa ni tuhata naung godang tajalo di bagasan nasatau bolonon jala tema ni pesta gotilon ima madok mauliate mahamu siala saluhukna ai ido di pangido debatasiak kamu marhite hite Kristus di mana tersurat di sada Tesalonika 5 ayat 10 lalu dia kadamang dohok dainang ruas ni huria songonoma ipola ni kegiatan pesta gotilon nanaing tapatupa na parjolo parmingguo tanggal 12 November 2020 ima di pukulonom dari pukul 8.30 dohok di pukul 10 sada di padomu tu sehali parmingguon imana tapatupa di parmingguon masuk pukul 2 wib molo parmingguo pukul 10.05 dohok pukul 10 wib mardalan songon nasomal na paduahon dung sipul permingguan pukul 2 wib tapatu pama acara pesta gotilon marhite nama notor hita laho pasahatos silua naung dipapungu tu situa sektor jalalau situa sektor ma na manguluhon panortoron adong manon walu seksi mananga walu hali panortoron dinalaho pasahaton siluai na patuluhon daftar silua dohot jumlah nasian ganup ruas di sude sektor di suratot dogoar ni setiap keluarga na pasahaton jala laos titik konon ni huriatta mai di hari Minggu tanggal 10 November 2020 mangiru hami panitia asa sude mahita ruas mabuan ulos tabe alamanor tordohi tadi bagasan sadari i na palimahon dung sipul manotor pasahatos silua nasia sektor kategorial paduan suara dohok parhalado tapatu pado rap marsipanganon na paonopon diujungi ma marhite hiburan sederhana dohok tangyang panutup jalalaus didik yoma upasahat tami soso-soso tuak kadamang dohok dainang saluhukna ruas ni huria na sodapotan amplop ni pesta gotiloni asa tajalobema
tu situa sektor tabe songonima na boy hupasahat tami rap marlas ni roha mahita di pesta gotilon di nanaing tapatupa di hari 12 November 2020 tapabaki mahuriata HKBP Sutoyo gabe huria haba orang ni pasu-pasu tu hita ganu peruas dohok tu nahumaliang tak hata parpudi siap kami tina bahau situlan riang-riang di tapu-tapu asih rohani Tuhan saluhukna mahita di pasu-pasu horas manihita saluhukna. Cor Gloria.
Mari di mahita siya nomor 686 mamuka siya ni sada laos tapasa mapiliata sada adoh sada bi. Damene debatana sumurung siat sadut na roha,
Ima na mga razay, ate-ate dohot pikiran mo nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Uriya hinahulongan ni debata barita nauli di minggu ta sodarion. Sada Tesalonik bid 2 ayat sada rudi ayat 8. Sono mahata na tersurat di surat ni Apostol Paulus mandapatun kuria di huta Tesalonik. Ainang hamu ale kadongan marbinoto do dada nama gopo haroro nami tu hamu. Aidung jolo hutaon hami na marporsuk dohot na marsipal di huta Pilipi songon na binoto buna. Dapotan hiras ni roha do hami mangasahon debata nami laho makatahon tu hamu barita nauli nasiat debata nakpe gudang paraluan. Ay dada nalilu manang mangaci manang marakal hami laho mamudai hamu. Ada songon halak akan naung tau di roha ni debata do hami. Gabe hasahatan ni barita nauli songonido huhatahon kami dada songon akan membuat roha di jolma naing hami tahe halomuan ni roha ni debata nama nigati roha nami ay diboto hamudo dangdung hami marhata lemes-lemes dangdung hami marbisuk-bisuk membuat arta debatado sitindangi disi dang manjalahi sangap hami sian jolma manang siak kamu manang sian akan na asing pe atik pe terbahin hami dunian marhato ngamon ala apostol di Kristus hami ade basar do hami di tonga-tonga muna songon ina na pauliuli gelengna songonido sian sihol ni rohanami di hamu hu halacon hami do mangalehot tu hamu barita nauli nasian debata lubita he dohot matong diri nami ala naung huha holongi hami hamu ido anggosana horas madita saulak nari horas madita alana jam mudum siang namo jelang ranga mulai malay. Amang inang hinaulongan ni debata beta tung ala odopi perjulusan hami marhubas di permingguan pukul 10 hami ma padita di HKBP Cawang pagaran ni Sutoyoon au padita Yazil Panjeran ala ini solok ngari horas madita amang inang hinaulongan ni debata sude rahita takas marningot sarupa do sisa dato khonat duhita nasian Kristusi nama dok ikon sude akan naporsea di Tuhan Yesus borhat mamaritahon barita nauli ima guarna mulo bahasa Latin nate Vox Generalis panggilan bersama sude hita sarupa do hami pe empat dita muludung umur 45 tahun mulak gabe ruas gabe rap do ruasi musing marmari tahun barita nauli songoni nak partohonan ane molo ditiki aktif parhaledui gua roma adong Vox spesialis atau panggilan khusus amang inang ala di Tuhan Yesus do di Matius 22 ayat 12 tro di 10 sia kepadaku telah diberikan segala kuasa di bumi. Karena itu pergilah jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Amang inang ben jokanan kiri hati. Dongata do sude on laho mambuan berita nauli membawa berita Injil jelek-jelek begini ati bagak gateng songok kamuon ulota rap dohita ulota laho mamaritahon berita nauli apalagi aka ama
na parheon ama sonari te. Amang inang hinaholongan ni debata, tetapi alai kenyataan habe. Sudah kita mambotoi bahwa kita semua adalah hamba-hamba Tuhan yang membawa berita Injil tentang Kristus dan kasih Allah. Ele suku-suku dita, ahado berita naulii. Apakah Injil itu? Amang inang nakpe sudah kita madok, kita adalah orang Kristen memberitakan Injil, tapi kadang kita mau lupa apa itu Injil. Atau Injil dong, berita taringot tu silang. Silang ni debata, silang ni Kristus, namar lapatan mai di bagasani, di sido holong ni rohani debata. Bahwa Allah sendiri mau mengasihi kita. Hadir menjadi manusia. Amang inang on persoalan penting. Betapa banyak orang merasa, apalagi insecure noengatihi, merasa tidak dibutuhkan, invisible, tidak kelihatan. Alada kuota maredde tahe, manang ala marsahit liling, gabedang tarbayan rotu punguan, gabedak tari dabi. Atau karena ketidakberdayaan dianggap tidak ada. Dangmar dihadia, alai tuak kasih songoni do hape, roh holong di debata. Allah mengasihi kita, dia menjadi manusia, menjadi daging sama seperti kita. Salib adalah berita betapa Allah mengasihi kita yang tidak patut dikasihi. Asa sasitong namang inang hinaholongan ni debata barita nauli naikobuanota bahwa sesungguhnya kita memandang semua orang itu berharga. Memandang semua orang engkau penting. Walaupun berbeda, status mungkin, kemampuan, tapi kita semua sedu di jono ni debata. Dungi namanya silang ni Kristusi, tada rekonsiliasi, manang perdamaian, sian hadosau. Amang inang, emolutangyak tanian didok, sisa madosa nami songon panisami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Alimolo hata sebenarnya kata dosa di sidang dipakai hamartia, tetapi lebih kepada kesalahan. Beda kesalahan, beda dosa. Dosa adalah hamartia, di mana saya terpisah dari Allah, kegelapan dan tidak bisa membebaskan diri. Alai ditebus Kristusido, asa mardami hita do debata. Rekonsiliasi dan perdamaian. Atong sasitong na barita nauli barita taringotu hangoluan. Hidup yang baru. Alani amang inang hinaholongan ni debata idu habe. Umbahen margogo akaposteli. Songon natazahan aki diturpukta. Dila nang mandapoton huria Tesalonikdo apostel Paulus rabdo Sisilas. Alai ikon borusod do huta Filipi. Di Filipi di pasipal manasida. Gariada sampai dipenjarakan. Loh, tahu sih Mas Zulu, kalau memberitakan Injil sampai demikian susah, siapa yang mau? Kan gitu. Memberitakan kasih, memberitakan perdamaian, memberitakan hidup, tapi ternyata mendapatkan kesusahan. Bulu-bulu nih, ngagudang persoalan tadi, tambah mempersoalan mulu mamaritawan berita nauli. Tapi Rasul Paulus dan Silas, holan ala adung sada namang gauri adung buru-buru. Dia dukun, tempat orang bertanya. Dikuasai oleh roh tenung di Filipi. Halakun na dua, on nasian debata. Tangyok kamu maon. Hape gabijut marohani si Paulus do si Silas. Di pebeli matod di nahodari sian buru-burui. Gabedang di bawah tobe, lau pabuahun, dia naneng masa. Gak lagi dia bisa ditanyakan dukun. Amang inang, seketika itu ada orang merasa dirugikan. Esa lelengon mangomo di besiani, gabe di penjara si Paulus, dipukuli. Dungi saat madi neng mandapoton Tesalonika,
di boto halak Yahudi di Palau mamuseng. Boy matasaha kisah Rasul manang ulang apostol 10:10 itu di sini pabotohon bagaimana bahwa mereka sendiri ditolak. Amang inang hinaholongan ini bata. Ternyata memberitakan Injil bukan hal yang ece-ece. Melayani, memberitakan Injil butuh keberanian, butuh kesungguhan. Alani daktar kita be mulu dak tahanguluhon parjulu sehali holong ni rohani debata nakin rekonsiliasi dok debata dot mangulu hita di bagasan Tuhan. Menjadi Kristen berarti bahwa kita mau hidup menyadari kita dikasihi oleh Allah dan kita membawa berita perdamaian dan hidup baru. Asa manginang hina holongan ini debata berarti menjadi Kristen adalah sungguh-sungguh mau berubah. Sungguh endenia kamana anak nanti. Sotung sanga salpu nian gulum di tahanon. Hidup ini sebentar. Amanginang, tapi hidup yang sebentar ini, yang fana ini, kita dikasihi oleh Allah. Alani keberanian untuk memberitakan berita nauli itu neng Jepang di hita. Tong buat sarana, unang lupa hita. Kita telah ditebus oleh Kristus. Kita dikasihi. Asa dan guide lahoma maritahon berita nauli. Ditaringoti diterbukta adong piga-piga kualitas asa songon perberita nauli. Na perjulu dilok apostol Paulus nakin dang nalilu manang mangaci manang marakal hamil lahoma modai hamu. Manang lahu membuat parutungan marhiti hata lemes-lemes. Amang inang yang pertama sekali sebagai orang percaya mari kita ingat tidak ada yang namanya kebohongan demi kebaikan. Mula dong namandok saya disali margeus asa dengkat sudena. Tidak ada yang namanya bohong tapi baik. Atau istilah bahasa Cawang white lie. Bohong yang putih. Gitu? Tidak ada itu. Manang bahasa Arabnya takyah. Tidak ada. Tidak mungkin kebohongan bisa menyatakan kebaikan. Taingot amat tanah di Benua Gitjangi. Kristusi hasit tongat do. Alimulu gabus isi do amani nasa gabus. Sibo di sido. Alani na parjulu saya kamanginang. Dirok apostol Paulus dan mangaci manang marakallahu mamudai. Dasarnya adalah berita Injil adalah berita yang murni tentang kasih. Alani na parjulu sehari rarikot unak tapa somal na margabus yati. Ada bapak di rumah? Nak bilang bapak nggak ada di rumah. Bapak nggak ada di rumah kata bapak. Bahasa songoni nakin hubereng do. Iya bapak nggak ada di rumah. Dungi terpaksa mak keluar mati. Nah hubo to harorom tu son. Mau minjam 100 kan? Amang inang nagudangan noy ngate tiba-tiba tu burju HP pura-pura. Gitu? Pura-pura begini, pura-pura ramah, pura-pura baik. HP tujuannya apa? Untuk popularitas. Asa didahalak na burjuau. Asa songonan. Amang inang hinaholongan ni debata sadok na parzulu sehari. Mari ingat bahwa kasih Allah yang murni, nasihat cinta kasih dan kehidupan dari Kristus adalah murni. Alani dapadau manasa gabus sati. Marhuah pa mamereng-mereng handphone. Daung mansa renungan na kirim pad di tapat zaitan. HP namar slot donian. Amang inang, mari kita hindari. Tidak ada kebohongan untuk kebaikan. Alani katakan yang benar. Kalau yang tidak, alani museng, ikon bijaksana hita. Terkadang ada hal yang tidak perlu dikatakan. Mauhom sazoma. Lebih baik diam.
Nakpe zaman sonari teh umora do jolma nama lo makatai sian dapistar. Ido main marketing lebih, orang-orang marketing lebih kaya. Nah baru namang inang miliki motivasi yang murni, ia senang motivasi tei. Ala nungata tada Kristus Yesus. Holong ni rohat teibe, daktar baik kita maka holongi manang isepe. Ia so ala taingot nang jumolo kita dihaholongi di bata. Kita tidak akan mampu melakukan kasih kalau bukan kita sadari bahwa Allah mengasihi kita. Idong bayan halak krisis sasitong na nang pedang adong kekuatan super dang ikon jolo gabe Spider-Man iba sa mangulaw-ulaw na hebat. Daw. Manang gabi Superman, gabi Wonder Woman, daw. Amang inang memang betul. Cinta kasih adalah pekerjaan adikodrati. Di luar nurul, di luar nalar. Puasa, bagaimana saya bisa mengasihi orang yang berbuat jahat pada saya? Ali diajari Kristus dohita. Mamasu-masu gari ada tuna mambain najat dohita. Kita akan mampu mengasihi kalau kita cuma ingat kasih Allah. Huriani Tuhan, godang dono yang persoalan conflict of interest. Bahasa sawang musingate conflict of interest. Konflik interest atau istilahnya konflik kepentingan. Adong maksud-maksud tertentu, tujuan tertentu ale disembunyikan. Di dok hata songonon habe maksud na songonat dunian. Niulahus songonon habe maksud na songonan. Omma guarna kepura-puraan atau topeng atau kamuflase. Tujuannya apa? Tujuannya asa diiba. Jujur saja mahita. Ketika konflik kepentingan mengemuka, semua orang mementingkan diri sendiri. Yang terjadi adalah kekacauan. Toho mana di dok hata ni debata di Jakobus 10 ayat 10 di mana ada iri hati dan mementingkan diri sendiri, di situ ada kekacauan dan segala macam perbuatan jahat. Tengok motivasi murni adalah kalau saya sadar au di holungi debata jala alani Kristus do maluau. Kesadaran akan kasih Allah, kesadaran akan kebaikan Kristus, itu yang membuat kita mampu melakukan. Asa songon hidup apostol Paulus nakinatihe. Dada Allah yang membuat roha manang namar bisuk-bisuk membuat harta. Gariada tehe. Basar dohami duduk ayat pitu di tonga-tonga muna. Songon ina-ina na pauli-uli geleng. Orang Kristen memberitakan Injil adalah orang yang hebat. Sude akaina manusia-manusia super. Toh doa mang. Boy dope pas masa Covid, ningot do masa Covid itu 2020 na lewat. Adong saja Covid. Kami merzumma mengapuli dot manang yakon lewat Zoom. Bah, sinukum ma gait donian tubuh di pikiranku. Sinukun. Jadi sajabu hamu hona Covid, ise mangalopa di zabu. Etong doa wamang di dok inatei. Kan itu? Alana morong-morong do mula kama. Memang perempuan lebih kuat dari laki-laki dalam hal sakit. Apa? Untuk apa? Supaya semua tetap hidup. Redot, badot, makanguluhon, asa mangudu sude na di bagasi. Lumo biaka geleng, merawat tumbuh kembang maka. Amanginang atong sasitong na molo mamari tahun barita nauli nakin motivasi yang murni yang akan memampukan kita seperti seorang ibu merawat anak-anaknya. Nang pipinoto gabe di pahata-hata iba. Mangulahon nadingkan ale roa naro tu iba. Pinasikolau berjape merbadai di sekolah iba di jauh guru. Kan itu? Kadang juga sudah diajarkan begini tapi tetap mau mencuri uang. Kan itu odak danak tu. Nah torasna. Alai tong hina holongan. Amanginang kasih seperti inilah yang perlu kita miliki.
kita perlu punya motivasi murni supaya bukan soal untung rugi. Asa unang roh hatas ya kita lozangku di si so tambah ni gazingku kan itu. Tetapi kita mau tetap melakukan kebaikan karena itu tugas kita. Na mangyut na patulon asa deta na parpuri na kinidok. Songoni do sihol ni rohanami do hamu huhalacok kami do mangalehon barita nauli. Seperti memberikan makan. Tetap diberikan makanan itu. Tapi bukan cuma itu. Hidup ini bahkan dibagikan. Idom bahen nang peikot tumau napor suk Paulus do si Silas. Lau mandapot ton hurian di Tesalonik tetap mereka lakukan. Amanginang sulit berbagi itu kebanyakan orang. Dido alania nang diau nang di hurang do diau de berbagi adalah sulit. Makanya kali-kali tambah-tambah paling pintar. Tapi bagi-bagi susah betul. Aku pi dia sedang tama tahu bagi-bagi. Makanya sekolah berdita. Amanginang alain waing kehidupan berbagi, share itu justru dalam postingan. Mari kita lihat apa yang kita bagi. Apakah kebaikan atau bukan? Kalau kita sadar kita harus membagikan bahkan hidup ini, dasarnya di mana? Tubuh Yesus yang dicabik-cabik di kayu salib, yang dibagikan kepada kita, yang kita makan lewat perjamuan kudus. Itu kekuatan kita membagikan kebaikan. Amanginang kadang kita melakukan yang baik, datang yang jelek sama kita. Kadang sedih, kecewa, pengkhianatan, ditinggalkan. Tapi Kristus adalah dasar kita untuk berbagi kebaikan. Kurian Tuhan, ido jojo tu hita marhite mingguan. Amalabana di hita. Kehormatan? Tidak. Paulus sampai sakit. Di Apostol Paulus di 2 Korin 10:2. Songan adong basir-basir di dagiku. Maaf 2 Korin 4:2. Adong basir-basir di dagiku lapatan songonon. Seperti ada beling dalam tubuhku. Artinya ketika dia bergerak dia sakit. Ternyata seperti tulang belakangnya bergeser. Berapa kali dilempari batu, dipukuli. Dia berdoa minta Tuhan tolong sembuhkan. 3 kali aledang. Makin cepat tua. Musa nakin natazah nakin nate. Mati do ibana di umur 120 tahun. Alai ibana paluha usian Mesir. Saat itu kanan. Tahu. Alai yang manginang. Mungkin upah kita bukan soal hormat kaya. Bukan soal dipandang sebagai orang yang dibutuhkan. Kadang ditinggalkan. Alai adung nama menarik sekali. Si Musa adorak somate mulut azanaki di 5 Musa itu. Nak pedang bongot tu huta Kanaan. Alai di leon de batado pamerengon visi. Tuhan memperlihatkan omma hutani si Naftali haduan. Omma hutani si Gad. Omma hutani si Ruben. Omma hutani 12 markai. Neng dohono songon. Musa mati sebelum mati. Walaupun dia tidak sampai dia tahu. Hidup yang diperjuangkannya. Keturunan Yakub dan Yusuf bisa hidup baik. Amanginang hinaholongan ini debat. Nang pedi pasi para apostol Paulus. Nang pedi dipenjarakan, diperlakukan tidak baik. Tapi dia tahu hidup dalam Kristus akan membuat seluruh jemaat hidup baik. Nak pedak tei dan wayang parbue ulau tanama mariton bariton dauli. Percayalah, kehidupan anak cucu kita akan baik. Karena kita memberitakan hal yang baik. Mengajarkan yang baik. Dang mamora alai di botodo mangulu. Merekalah yang akan menikmati buahnya. Kurasa ina madang adong upah nobel kerasiannya teh.
Daripada saya makin tua banyak harta, tapi begitu menjelang mati anak-anak tidak peduli lagi. Atau ketika saya menjadi semakin tua dan tidak berdaya, tapi dung mati au di dok kalak Tuhan di mati, nah hurak tibu mati. Nengirir kan? Bah, apa lagi dung mati asa tarboto bah di sana dong do HP simpanan na. Isandon, dang tano manang jabu, daw terbongkar semua. Musa 30 hari ditatangisi Israel. Neng dohonon songono namanginang hinaholongan ini bata. Hidup bukan soal sekarang, hidup adalah untuk selama-lamanya. Alani damang dotei nang hinaholongan ini bata margogo mahita, mamari tahun barita nauli. Perlu keberanian. Keberanian kita dasarnya adalah kasih Allah. Pertolongan Allah itu sudah cukup. Kasih dan kebaikan Tuhan. Todina dohot hataneido namargogo kita. Asunang mangicur kita laho mamari tahun berita nauli. Hidup kita yang kita pakai sekarang, selagi masih ada waktu, jadilah berkat untuk banyak orang. Martanya kita. Muliati rohanami di holi Tuhan disudi dengan dibasam di hami. Dadalani gogo nami manang hasurungan nami umbahin di hahulungi ho kami. Alai tung holan alani asi dok holong ni roham saping. Muliati rohanami di holi Tuhan taruri hami di hanguluan nasiako. Dadalani sumur kami manang tigor ni pampainan nami. Alitu ngalani holongmu marhiti Kristus Yesus. Atong Tuhan marningot holongmu. Azari hami, pargogoi mahami. Laho pabuahon pabotohon. Matsagihon holongmu. Dia kena humaliak kami. Pargogoi mahami Tuhan huriam di tanoon. Samargogo hami mangulahon parsurum. Lumobia ka ama nama mestahon parhion ama. Di bagasan sadarion. Asagabe ama sibuan barita nauli. Ama nama nangyakon keluargana. Ama nama ngazari akan adenggan. Maka nguluhon barita nasian Kristusi. Pasu-pasu sudia ka horong ama di tonga-tonga ni huriam. Mauliati rohanami di bagasan Kristus Yesus martanya kantu. Amin. Dunga tabiki pamaritaon di hata ni debatan waik tapasat mepeliata hut mahita maredek.
tatangnya kon mapeliata martangnya kita. Ale di batama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Kupa saat kami masih na nilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Sai zalo mai. Gabe uap na hucus di jolo. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhase yang hami pelianon pati bulhon harazaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi lehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia magwarmo, sai roma harazaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala dipasaur hon madamena tu todim. Dia musudia amanginang ruas nitu hatta na marminggu nuaing di gereja suak sangoni nang na mangihuton rap marminggu do tamin nuaing marhite channel YouTube HGBP Sutoyo saat mata binami Tuhan musudina. Selamat hari Minggu madita salutna. Shalom. Los adong do di parade ama snack amanginang di luar pintu gereja asata parsaulihot sudina. Mulai ate.